Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dilipas kasama kinibugod kayo alumar. Idintero ang ginyan ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas pasamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agkimek tayo kakailan. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway. Itinay ito programa. Damdamag ni Berto. Rangtay ti publiko. Adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto. Aldawa po iti Biyernes 14 ti mabilang iti bulan ti Abril 2023. Manibud ti ENR Online may danon kada kayo. Ti sabali pa nga parang ti programa tayo Damdamag ni Berto. Dito apo ti bagayam yon ni Robert Berto de la Cruz. Iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Tapno di kasabog danggay kami nga mangidanon kadiri kang ronan na damdamag nga manginformar kena mumia pakasiknantay amin asa nga pada. Pilipinas, saan ka no agkurang tibagas? Segon, kay ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Gagiyem kay Kamsat. Drag din na po ijay buhol nga timangiman maneher sa nga pulo ket pito titawen na. Niraot tipideya gagiyem kay Kamsat. Sabali pa po nga manginformar ka na kayo. Department of Health awan na po tiyin endorsar na nga agas para iti diabetes gagiyem kay Kamsat. Iti sabali pa nga damag 30 ket upon o 40 ket 3 bilyon a pesos tinaipursupwesto para apo iti agricultural priority programs ti gobyerno para iti dito nga tawen 2023. So saan nga maibagan nga mabaybayan ti beneg ti agrikultura gagiyem kay Kabsat with that 43 billion pesos. But how the Carabao ti implementasyon digitoy nga proyekto nga para kadagiti mannalon kakabsat ken giyem pagsasaritaan tayo apo digitoy. Okay, Tebes, Diputado Tebes, atendaran na kano gagiyem ken kabsat ti makungkuna nga Senate probe seknan iti pan nakapapatay ni Governor Roel Degamo. Nasursurok ngem may 1 milyon nyo obing gigiyem ken kabsat iti sumsumrek iti makungkuna nga child labor violation dito apo ti pagtrabahuem di kitay underage or minor kakabsat ken gigiyem madalinte ga mangipawil iti data ken padaanan nyo live and exclusive makainuman tayo apo dito inauna nga anak dito pimusay nga overseas Filipino worker manipo daw iti Singapore nga taga Bacara Ilocos Norte partikular iti barangay Kurukor. Amin digitoy tampok para di may isang oras nga panakaidanong kadayo di programa Damdamag ni Berto. Daytoyen tinurore digiti agisem kariri daan na lugan wenno digiti maawagan iti vintage car dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration manipod ti multi awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho malaksit iti data ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Ngarud kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Tayo third prize si Cash. Third prize ako kita nyo ticket. Kita nyo ako di ticket nyo, 2,000. Third prize. Ticket number 682. Ticket number 682. Rian Masipusa. From Batak. Sumandal, Batak, Ilocos Norte. Congratulations, win of 2,000 pesos. The third prize, first prize, 3,000.
ticket number 677. Ticket number 677. Miguel Zambrano. Barangay 19 San Nicolas, Ilocos Norte. Congratulations, you win 2,000 pesos. Ito mga mag-12,000 pesos ako. Well, ticket number 630. Ticket number 630. Alan Colliao. Alan Colliao di San Barcelona, San Marcelino, Antigua, Ilocos Norte. Ako, kung sino tumawag ito, sortekan 5,000. Alan Colliao, San Marcelino, Antigua, Ilocos Norte. Blue House Beach Resort nadalo sa lugar ang pagtitipunan ti pamilya ken papagayam nalawa di cottages adan pa ti shower rooms Blue House mismo akalaya beach di kayag pangadwa gaputan na sayaat ken manakigayem kag tegikwa ken di nagserbi ka na kayo umno a lugar pare ti dinto balipatan na parang titipon gaputa si degi di baybay bigat aldaw ken malem nakalukat ang mga komudar ka na kayo ti Blue House Beach Resort masarakan di barangay number 37 Kalayab Lawag City kukuha kinamatmatunan the Mr. and Mrs. Rexy Buyat Blue House Beach Resort adan ti makaawis nga glawlaw intayon kakailian pare ti dito malipatan na panagraragsak ni Blue House Beach Resort pare reservation tumawag ni cellphone number 0963 003282 Blue House Beach Resort. Padaanan nyo, gagayim ka kamsat, hindi dapat bati pa yung weekly draws, hindi the Blue House Beach Resort Promo Bonanza, gagayim ka kamsat, hindi weekly draws tayo po, hindi nagasat nga mabunot, entry na, mga bagda po, hindi first, second, ken third prize, mga bag amin dito, iti imported goods, gagayim, kakamsat ken gagayim. Kasabit na po, dito grand draw tayo, maangay to po into Mayo 31. The first prize, 10,000 pesos. Second prize, 7,000 pesos. And the third prize, 5,000 pesos. No kasano po ti magipartisipar, mapanday nga gokupar. When no ag picnic kayo, ijay Kalaya Beach, gigiyem kabsat, diretso kayo po di Blue House Beach Resort. Tunggal cottage nga makupar insigida. Instant, may kang kayo po di may isang Blue House t-shirt. Plus ticket nga pangabakan nyo po kadito nga pa-premyo ijay raffle ticket isurat nyo tinagan address ken dete cellphone number yo then di stab i-drop yo apo ijay Tambulo. First prize 10,000, second prize 7,000 ken third prize 5,000 pesos adun tupay nga consolation prizes gagayim kay Kapsat. Okay? So, DJ Apo ti aramidan nyo. Tapno makapartisipar kayo rin dito ipapremyo. Ngayon sagana po ti Blue House Beach Resort. Babayin ka na Mr. Rexy Buyat kay ni Mrs. Nancy Buyat. Okay, itinete agundaway po. Adan itilin niya tayo ni J. Ann Ramuran. Anak apo detiadaksanggasat nga overseas Filipino worker nagstay apo iji Singapore for more than almost 25 years nga DJ apo daksanggasat pimusay gagiyem ken kabsat so aglidlid da ang tatati pamilya na dita barangay Kurukor Bacara Ilocos Norte deti inauna nga anak ni deti pimusay nga ni J. Ann Ramuran from Kurukor Bacara makainuman tayo eksklusibo iti programa tayo damdamag ni Berto gagiyem kay absat. Okay, J. Ann, condolence agyaman kami iti paay mo nga oras when nagundaway nga makainuman da ka iti dating aldaw iti programa tayo damdamag ni Berto. Good condolence nagasat nga malem mo J. Ann. Thank you, sir. Okay, so ano ti complete name ni mother mo? Salvacion Ramoran Pasco, sir. Salvacion Ramuran Pascua. So yung Facebook account mo na J.Ann Ramuran, inusan mo dito apelyado ni mother mo. One, sir. Okay. So manutitawen mo idi mapan ni mother mo kasi 25 years nga agnaed ijay Singapore. Manutawen mo idi J.Ann kas inauna nga anak ni Ma'am Salvacion.
12, sir. 12 years old. So tata, for the 12 years old, with plus 25 years, you are now 37 years old. Yun, sir. Okay. Okay, before nga pasamak detoy, ana di kiti kasla irekrek, ada ka di reklamo, ada ka di maibaga nga, timmaod nga sakit ni mother mo, bayat ti kaadana ijay Singapore, kas OFW, J.An. Agmen maintenance iso na ti para high blood din, sir. High blood, okay. Yung ano, DJ, ipupusay na, kaano, ken ana nga oras? Bali, di kalman lang ti bigat mga alas 9, sir. Aday dyan mismo, manarimaan niya trabaho or aday ito hospital or base din yes. Grade ready ko maman ulit nga pan agpa-check upon, sir. Agrubrubuat, nga pa nagpa-check up. Yun, sir. So isuna, under medication, gapo iti sakit nga high blood. Yun, sir. Okay. So, idi agrubrubat, sino gayam tinangi danon kada kayo? Nga kasjayan tinapagting ni mother mo, J.An. Bali, indanon tayo kabsat na ijay, sir. Duada, nga adda ijay, adda kabsat na, nga adda ijay Singapore. Yun, sir. Okay. Okay, so data 25 years nga kaadda na masansan yearly every 2 years nga agbakasyon na ni mother mo J.An. No duduma, sir, 2 years or 4 years no ko, sir, no duduma. Anat na udi nga bakasyon na. Basta upat nga taon hanga nakabakasyon iso na, sir. Gapo ka di pandemya siguro. Epekto pa lang di pandemya. Yun, sir. Okay. Mano kayo nga kakabsat J.An? Alo, sir. Okay. Since first year umuna nga tawen nga ipapan na ijay, saan pulos nga makakarti sa bali nga nasyon nga napan nagtrabahuan J.An? Isulat ta, sir. Okay. Iyo amo, iso lang nga iso. Sir, namin dua lang nga nagsukat, sir. Ti amo na. So ano ti talaga nga trabaho na jay agtagi balay? When, sir. Okay. Kaano pa'y nga nang rugi nga darikrik naen na, especially di pa nakadiagnose when no ipa-irurwar nga isuna kita dati high blood na. Manjang man amon mano nga anang nga tawon DJ rugi na, sir. Okay. So yung explanation explanation ni kabsat na antim J high blood na ti nakatayan na. Yun, sir. So mismo nga ijay balay nga ayan na pagrubrubuatan na ison tinakatayan na. Haan, sir. Naitaray da pelang kun na opera pelang, sir. Okay, na opera. Anat na opera ken kuana? Ada napugsat nga urat na, sir. Okay. So talaga nga natamaan, medyo grabe di pa nakaatake na. First time na ti maatake, J.An? Bali pamintlo na no kon, sir. Pamitlo kasi ada digiti maibagbaga nga talaga nga pagka yung third time talaga yung pinaka grabe. Okay. So tata kasano ti proseso nga inpadanon da kada kayo para iti pan nakayawid deti bangkay ni mother mo? Nalpas amin nun, sir. Lakad ti Giant. Okay. So i-receive yun lang tayo yan. Bali door to door no kon, sir, ikabil dati direct ti balay min. Okay. Hanga kasi digiti agga po US nga funeraria ti mga wat ka di bangkay. Anin, sir, basta in door to door no, sir. Okay. So expected day nga isasangpet na kaano J.An? Lunes or Martes po na ni kabagis na, sir. Lunes or Martes, okay? DJ agency nga nangi patulod king kuana or anyaman. Ada ka diri assistance nga kasla maipaay king kuana kas may sa OFW, especially from OWA or Department of Labor or anyaman. Awan pa iti kas jay nga naipadanon ka kayo, J.An. Awan pa imot, sir. Ikuno da kanya, sir. Sakkan ti mangilakad tulatan, sir. Saan? OWA? Ay, jaka mo ni antik ko ikwayon to ta. Ingkay to ilakad ko na namot, sir. Okay. Okay, so J.An, before nga napasamak dito kay ni mother mo, awan di kiti kasla, di kiti kung kunateo, parik na or anyaman, awan? Ilang kanain na nga ibaga no ko no
Kano kagawid ko namin, sir. Surprise kung kuna na lang ta, sir. Okay. For long years nga panag ano na awan met digitay na ipadpadamag imbagbaga nga marigata nak diri trabaho masansanen ti seken maulawa or anyaman awan ti kasjay Jean Tanaan, DJ amo na, sir. na Naanos mo, digiti amo na, sir. Okay, so pagka ibagayo agawid surprise kung kunana latta kasdi latta Kuno 28 ko madawid na, sir. 28 dito nga bulan. Sir. Oh, yeah. Sus, po hanala na yabot di bagina nga si bibiyag nga nakaawi din, Jean. Okay. Sir. Okay, so digiti amo na awan peti kas la communication or panakipag-greet na kas deman kada kayo nga kapamilya na for that manong nga tawin na gayam ka rin tinaudi nga amo na, Jean. Anong tawag na, makaagtal, opat or tarlo, sir. Nga tawin. Sir. Okay. Nilata ka bagis na tinakis ito ni among nagjayon, sir. Tay sumati nang robrobot kanya na Jerry, sir. Kung nangilaklaka di, sir. Okay. Digad ano na lang, yung mga expenses, tipa na kayawid na, sino ti agi shoulder? Di amo na or agency? Di ko na di antik, sir. Di insurance na, sir. May insurance siya. Yes. Okay. Awa met ti reklamo na nga marigatan di trabaho, nga possible nga iso ti mangdigdig ka di isisikken di sakit na, di high blood na. Awa met ti kasjay nga inpadpadanon na kada kayo. Mamut, sir. Kuwami, sir. Baka di excitement lang gawin siguro, sir. When akit ni 14 tatan, 14 days more para maabot di 28, 2 weeks insapsapa na pagit din yung daksang gasat bangkay meten nga sumangpet Jean. Okay, api inabot na tikas jay ti kabayag ado digiti 10 years 5 years ag purguddan ni mother mo talaga nga na-enjoyan na or adda ka di digiti kumpletwen na nga mission na or para iti pamilya na anat pa nagkitam Jean. Di ko na lang, sir. Kung ka nag-awid namin dito, sir, awan tumot ng obra na. So, kung una nalata kanya mit, sir. Amang mi nga pag-awidin, sir. Nung kasi dalatat isa sa ulo. Humit lang ti ubrak dito Pilipinas, kunana. Okay. So the sikat inauna what about studies yo? Kumusta ti panagadalyo nga talong anak na? Baliad da asawa mi aminin, sir. Nag-asawa kay aminin. Okay. Ni father mo? Ada jabalay, sir. Okay. Okay, Jean, condolence. Ada mensahem, ada digitay di mo malipatan nga pasama kuno pagtengyo kini mother mo nga malagip mo unay ita ta pimusay isuna nga awan iti sibay mo kas nakadigitay post mo adi di balasyo taaw. Ada kasjay nga malagip mo, Jean. Kinaanos na, sir. Awan ti sa kanya. Ay, awan saan pulis kanya na, sir. Okay, Jean. Okay. Jean, condolence ken agyaman na kiti indad mo gundaway nga makainuman da ka iti daytoy nga aldaw. Maraming salamat once again makipagrik na ti NR online iti si bubukel nga familyayo iti daytoy na pagting ni mother mo iti Singapore. Thank you very much, Jean. Yes, sir. Okay, so DJ Apo ni Jean Ramuran, anak Apo ni Salvacion Ramuran Pascua nga inatake Apo ti high blood DJ Balasyo Taaw, particular Apo di Singapore gagayem 25 years nga nagserbi. Kita inyo kadlang Apo, ano di balikas ni Jean, agawid kan nanang, may kagyan dituyen, aginanakan. Siguro mga ganon na dialogue. Saan? Awan tumit lang ti ubrak dita. Masapol makabalinak metpay allowed dakmet pay nga agtrabaho tignan nyo Apo kitain nyo Apo ti sitwasyon tayo nga Pilipinos mapanggay di balasyo taaw nimbaga tadda kabsat na nga mangilakad kadigitay papeles nga kadwana ije balasyo taaw nung arod digitay awan ti kabsat na awan kakaano na malaksid iti amo na and at the same time digitay amo
nga naulpit kada kitay kadaraan tayo gagayem keng kakabsat. Anya tagbali na po nga pagtingda. Kakaasi pa yung pamilya. Isuda da diyan siguro dito si Bukel la pamilya Paskwa. Natalgid da gaput adda nga di kabsat na ijay. Masigurado da nga awan ti foul play. Kakabsat keng gagayem. But di kita daduma nga pimpimusay adya po natnatay ijay. Adda di doubts. Adda di pa nagdudwa. Adda di kasla impenenda po nga saan na pa namati no ana apo di sitwasyon nga impatay di ka pamilyada gagayem kay kabsat. But diri sitwasyon na di pamilya Paskwa apo kondolensya di pamilya Paskwa gagayem kay kabsat natalged da apo gaputa adda kabsat na ngem no baliktaden tayo di kita awan kakaano na may sa isuna sulo na apo ijay nga gagayem kay kabsat nga agtrabaho para kang estranghero ganggan na et kasadya gagayem kay kabsat. So dito apo dapat ikantay ti importansya di kita kakabagyan tayo, asawa tayo, ina tayo, ama tayo nga di balas yu tao gapo gagayem kay kabsat tadakkel a sakripisyo kakabsat amo yu ti simbaan kontraen na po diti panagi parparwartay ti tao nga mapa nagtrabaho iji balas yu tao but awan ti mabalinan ni Filipino gagayem keng kabsat gaputa kas kediji kuna ni salbasyon just ti alwad na salbasyon ramuran Paskwa anak obrak dita nukas pagarigan kitain nyo apo DJ ti pampanunutin na awan may trabaho na awan ti mabali na po nga pagserkan na nga mapataod na DJ kasla di sapsapulin na but itilikodan DJ agsak-sakripisyo apo nga isuna adayo ken nilakay na adayo kadagiti tallo nga anak na adayo iti lugar nga nakairwaman nakayanakan na gagayem ken kabsat di ba so DJ apo ti pampanunutin tayo di kita adda kakabagyan na ijay balasyo tao nga OFW sa when no nagpurgod da sa giant citizen da pa di giant kakabsat keng gagayem dapat amutay nga ilalaen amutay nga ikanimportansya apo di nagbanuganda gaputa malaksid apo nga nagbanuganda di gitoy kabulbulon ti sakripisyo dadagsen iliw kadigitay adda sadyay gagayem keng kabsat isakripisyo da kita inyo di ba may pelikula noon nga imbes nga di anak na ti tartani patwen na gagayem keng kabsat anak ti sabali anak ti amo na imbes nga di anak na ti itimplane ti gatas arwatan na nga mapani di eskwela saan ti arwatan na ti anak ni amo na ngamin isut bang paspasweldo keng kuana kakabsat keng gagayem so kasanot ka dagsen especially di inna gagayem kabsat kung sabagay yung mga lalaki kaslala ti panamati tayo nadagdagsen ti panunod da ay nadagdagsen ti riknada mas adadda nga kabalianda ngem ado na po digiti istorya digiti adday di balasyo tao adda digiti maperdimet ti panunod nga lalaki gagayem kay kabsat di homesick kakabsat keng gagayem hindi ko na da homesick versus dollars sa anong pipiliin mo iwaksim ni iliw gapo iti kalikagom mo nga makapastrek iti dolyar nga para iti pamilyam ti gobyerno ti pagilyante nga Pilipinas ti bilbilang da nga digiti OFWs ket banwar ngem no daduma adda digiti OFWs gigiyem kay kabsat nga mamaltrato mapapatay yung last sa Kuwait malagipyo ni Ramesda sinikuganda pinalidlidan na pinukuran na gasim deta apo nga sagsagabaen di kita kadaraan tayo when wagas ti pan nakaay papatay da buti itong si Ramuran Paskwa na natay gapo iti sakit na kente kunakon natalged di familia na nupay agar-ari amok makitayo agsangit pa ni Jian nga manglagip kada kita hinasaya at di inada tunggal ibagada nga agawid kan nanang agawid kan saan awan tumetlat ubrak dita jak masapulan ti kastisap sapulek ditoy itilikudan nga adayuak kada kayo itilikudan nga agsangsangit ti pusok gapu ti kadayok kada kayo anak ko yung mga ganun di ba kabsat keng gagayem so nga dati apo leksyon kada kita adaan iti anak asawa kabagyan nagbalin nga kas OFW or napilitan
Nga napansadyay, gapo-apo iti kaawan na po ti pamastrikan, kaawan na po ti masapulan, or kalikagom nga rumangay ti panagbiag. Di ba? Okay, kasangman na po, itultuloy tayo, di sa bali pa yung dumdamag, di programa tayo dumdamag ni Berto. Thank you very much, kadi sumaganad. Thank you, Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Relis General Hospital, iti number 121 J. Flores Street, Lawag City. No, darikrik na nyo, apo di bagiyo, ket kaya nyo nagpakonsultar ti doktor, mapani ti doktor mapagtalkan, Dr. Alan Taylan. Thank you very much, kani Mr. Jewel Centillas, manipo na po di Lahaina na Maui, Hawaii. Maraming salamat, Mr. and Mrs. Danny Agustin. Manipo na po iti Toronto, Canada. Thank you very much, iti TMT Construction Company, nga masarakan na po iti 48A Kabungaan North, Lawag City. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo, manipod pa nakaplano, aging gana po nga may pasdek, ti kayat yung patakder, nakasagana nga agserbiti na yung kalindigan na presyo, TMT Construction Company, kukwakin matmatunan ni Honorable Telwin Tapawan. Maraming salamat, Mr. and Mrs. Guillermo Agustin. Maniba na po iti Toronto, Canada. Thank you very much, iti Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center. Nga masarakan na po ti Balintawak Street, Lawag City. At daan ka rin kakalaing nga aircon technicians. Tapnornusen dati problema ti aircon ti lugan nyo. Babaen kini Engineer Neil Jose. Maraming salamat, Mr. Victorino Pasqua, iti Honolulu, Hawaii. Thank you very much, iti Cherylins Crispy Chicharon nga magatang iti ground floor ti San Nicolas Public Market. Kaya na Cherylins Crispy Chicharon, raman nga di mo pulos kalipatan ken sigurado subliam pakairamanan. Dahil isabsabali pa'y alako dapo tahe. Ti Cherylins Crispy Chicharon ket kukwa kinamatmatunan da Mr. and Mrs. Henry Vallador ken Mrs. Cherylin Jacinto Vallador, manibud Santa Maria, California, Estados Unidos. Maraming salamat, Ma'am Elis Tamayo, dito Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Ken thank you very much kani Ma'am Esmer Galisinao, manibo dito Barcelona, Pagilian nga Espanya. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, yem nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka di balayo, when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod, asirig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina, digiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, paset ti Barangay 50 Butong, diti Siyudad Tiluwag. Asinig ti mga to bridge, nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di ginubing ken nagtutubo, daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns digit babae kas kameten digit ladies sandals ken sapatos. Adan da pay kariri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kiti lako da, ngem na yung kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka ken iso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Okay, tuloy-tuloy. 30 kinupate na minuto sa apo tinapalabas kalpasan, ti oras na yung alas 12. Kaya dito napintas nga damag dito, gagayim kamsat, padasin tayo man na pagsisinukatan ti kapampanunutan. O para pulo ket 3 bilyon a piso sa apo, tiin na pursupesto ti gobyerno para kaniti agricultural priority programs.
Agricultural Priority Programs iti babaen ti 2023 General Appropriations Act dito GAA gagayem keng kamsat dito iti nagbalin na rakurak ti Department of Budget and Management sa nagbalin wenno pa nakatungpal ti kari ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Para di Marcos administration kaya deti nga kari apo ket isu ti panang pasantak panang pasantak na ano apo di sektor ti agrikultura ken detoy ket mabaliwan ti anyo wenno kalikagom na tapno agbalin na po nga kang runaan nya tulbek para iti panag duras ti ekonomiya ken makaaramid deti apo iti pagtrabahuan ken pumigsa ti food security, seguridad ti makan inimbentero nga pagilya na Pilipinas no food security no kunam ket deti adda makaumanay nga supply kasla digiti pasamak awan sibuyas, awan bagas, awan asukar, awan arena gagiyem kay kabsat do sar pangta iti food security. Digiti programa ti Department of Agriculture nga pakaibilangan ti National Rice Program, National Corn Program, National Livestock Program, National High Value Crops Development Program, Promotion and Development of Organic Agriculture Program, ken National Urban and Peri-Urban Agriculture. Gagiyem kay kamsat. So kitain nyo po kahit da nga i-develop amin di kita nga banag iti beneg ti agrikultura. Kaliko agumpay ti nasama programa nga sungbatan ti seguridad ti makan dito di food security gigiyem kabsat mapalagan ka na apo ti kinarigat ket ditoy nga mapagtalinaed DJ dumurduras nga ekonomiya babaen iti kangato ti agbalin nga sapul or agbalin nga produktibo iti biyang ti pagtatalunan. Imunan nga inikan importansya ti Presidente Ferdinand R. Marcos Jr. ti agrikultura kaskang runa na prioridad iti administrasyon na. When adu di kita mangibaga pero teko na karon din hanting nga may baga nga mabaybayanan ti agrikultura for that 43 billion para kadi agricultural programs. Sigun met ti Department of Budget and Management Secretary Amena F. Pangandaman isigsigurado da nga digitay importante nga programa nga adda iti kalikagom na nga mangipangato iti kita wenno ganaren agbalin nga produktibo ti pagtatalunan ken digitay makaawat ti umisu nga tulong ken suporta manipud ti gobyerno. Ayun. Ito yung sinasabi ko digitay kunak gagihim kay kabsat no dingdinggen tayo apo no kasano nga mainaw, mabukel, ti maysa nga programa, manipod ti gobyerno, gagayim kabsat, nakapimpintas, kayat na nga siguraduen, apo, nga digitay umiso, nga umawat, iti tulong, manipod ti gobyerno, isuda ti maykan, sigon na po iti Budget and Management Secretary Amena F. Pangandaman, isigurado da, nga digitay umiso, napapatega programa, nga agkalikagom wenno mangi tag-ay iti sapol wenno ganansya ken agbalin nga produktibo ti biyang ti pagtatalunan ken digiti umiso nga umawat ti suporta manipod ti gobyerno. Di ba? Nakapinpintas nga balikas, nakapimpintas gagayem kay kabsat. Ti National Corn Program nga magkalikagom nga ngumato apo ti produksyon kay nagbalin nga di kalidad ti mais, kamuteng kahoy, kamuteng kahoy para iti konsumo ti tao, feeds ken industrial use, kastamet na po iti panakaipaay ti puwersa kadigitay manalon tapno nayunan da apo ti sapulda nga addaan iti 5.02 billion nga budget iti daytoy nga tawen. Ti National Livestock Program nga agkalikago po nga padurasen po ti poultry ken livestock sector babaen po iti panang pasayat ti produksyon dito nangato nga kita ganansya profitability gagiyem kamsat diri stakeholders nga adnaan iti 4.50 billion budget yun yung mga adaan ti pakabuklan niya 1.80 billion
tiin sagana in porsupesto para na iporsupesto para iti National High Value Crops Development Program nga may patungpal tapnon ti kasta tumulong para iti pan nakaipursigi ti produksyon panagprogreso wenno pan nakailako babaen kadigiti wenno digiti makungko na high value crops ana digiti high value crops bawang, lasuna, mais gigiyan digiti nangangato apo promotion para iti development organic agriculture program nga daan iti 900 million nga budget para iti 2023 ken programa nga agkalikagom met nga mangipursigi tapnon ti kasta agwaras ken mapaduras ti may patpatungpal na panakayuswat ti organic agriculture ti Pagilian ti National Urban and Peri-Urban Agriculture Program nga naikan met apo iti 318.47 million iti babaen ti General Appropriations Act GAA 2023 so nagpipintas di ba gagiyan awala kang itulak kabigin no kasano apo nga nasangal digiti alagaden para iti pan nakipatungpal digiti nga programa ngem kas kadeti kungkunak apo Nagito puket no daduma parang haang nga matungtungpal umiso nga umawat ti tulong manipud ti gobyerno. Sino digiti umiso? Siyempre digiti marigrigat nga mannalon. Kitain nyo apo anat na paspasama. Di ba the investigasyon idi apo seknan apo iti shortage ti sibuyas. Anat nagbali na pong takwat ada digiti na perdit ulo na agtaltalon nga imutang doble-dublet utang nan gapuy-apoy ti nababang presyo ti sibuyas iti merkado gigihim ken kabsat aging gaapo nga nagpakpakamatay digitoy so no kas pagarigan sikat ikas jay namimmano nga tawenen nagmula ka halos di mo maparwar gapot ka dakkel apo digiti gastos mo or punam no mamimmano imutang ka idi tawin itay mapangkaman imutang ka itatag da mga tawin nagmula ka umutang ka manen den hamo met la maparwar so di nga rod met maturture ta panunot mo pangalaak pay Diyos ko pangalaak pay apo ti pagbayad ko ken ni Kastuya Pulano pangalaak pay ti pagbayad ko di bangko masakak nga tapay ti insaldak nga talon ko nga nagpuna kini kasto ti inlako ka baka kinlako kanuang ko di jay gigihim kay kamsat so ipadas mo manen para sumaluno nga kas jay latta gigihim kay kamsat hinggana dot nakapanunot nga nagpakamatay ada nagpakamatay na po gabuti sibuyas yung mga ganon kakabsat keng gigihim ket no kitain tayo adupay ti sabsabali nga agbali na problema iti kastoy apo adan dita digitay hamit nga isu ti pakaipanan na gapon isudat asideg ken ni agtuturay no isinot in submitir ni apo punong barangayen ni apo kagawa den nga isuda digitay makasapol isuda digitay kastoy digitay enme ngem saan adupay ti mas qualified ngem gaputa saan da nga ka polaris ida saan da ida nga kalinya apo iti binig politika awan handa nga matalyaw ida gagayim kamsat ni dete dete agimpi presidente apo ti Farmers Association no adda inted ni gobyerno nga para kadigiti pada na wenno miyembro na di na met parwaren kukuha na meten mangtentikalding bagi na meten gigihim keng kabsat wenno saan ni opisyal ni kapitan gaputa imawat di na met kadwa aglalo masidigti ko mapanaguyuden si mangkato tos goy apo unay digiti apo di na maalyaw di na agkintayeg gagiyim keng kabsat pagbalinen da na po nga kukwada digiti kasla gaputa bulsadan digiti inted karakwada ti gobyerno ito yung mga mali yung nga dapat apo digiti kakastoy nga programa adda total monitoring manipod nga to nga paggapuan ti produkto ay pundo aging ganat baba tapnon masigurado da hanya basta agtalekda ken ni barangay chairman agtalekda apo ken ni social welfare agtalekda ken ni Department of Agriculture adda dapat representante da kastatatan gagiyim ka kita nyo apo digiti pulis yung mga pulis ti pamati tayo isuda apo ti mang proteher kada tayo to protect and to serve proteksyonan na ti biag ken ti sanikwa itataan at sulbuar isuda met gayam apo iti bantay sa lakay isuda met ti mga mga pukaw kiti dapat nga may kan iti kason isuda met ti agbalin nya protekturen gigiyim kamsat parang ganun din
Kastamit lang nga po, kadikiti kakastoy apo nga programa, iti biyang ti gobyerno. So, para kanyak lang nga po, nakapimpintas apo, dikiti naputar nga ordinansa, naputar nga linteg, tapnon tikas na maaramid tikas jaya programa, ngem no may implementar to na po siyaw-siyaw, sa anin nga umiso, haanin na masurot apo, di pattern, design, programa, ti gobyerno gapo ka rin managing bubukod nga agtuturay tayo puwera de los Buenos. Thank you very much kani sumaganad. Dr. Alan Taylan ti St. Camillus de Relis General Hospital, number 121 J. Flores Street, Lawag City. Nadarikrik na inyo apo ti Baguio kahit yung nagpakonsultar ti doktor, mapani ti doktor mapagtalkan Dr. Alan Taylan. Maraming salamat Mr. Jewel Centillas, manipo diti Maui, Hawaii. Da Mr. and Mrs. Danny Agustin, dita Toronto, Canada. Di TMT Construction Company nga masarakan ti 48A Kabungaan North, Lawag City. Lauden na po ti Cabeza Elementary School. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo. Manibod pan nakaplano aging gana nga malpas ti pasdek nga kayat yung patakdiren. TMT Construction Company, serbian na kayo iti nababa nga presyo, babaen kani Honorable Telwin Tapawan, kami nga po ti konseho ti Ili ti Marcos. Maraming salamat kada Mr. and Mrs. Guillermo Agustin, manibod iti Toronto, Canada. Maraming salamat Mr. Victorino Pasqua, manibod na po iti Honolulu, Hawaii. Thank you very much iti Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center nga masarakan na po iti Balintawak Street, Lawag City. Ada na po kadidag kakalaing aircon technicians, stop nornusin dati problema ti aircon tilugan nyo, babaeng kini Engineer Neil Jose. Maraming salamat Ma'am Elis Tamayo di Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Thank you very much iti Cherylins Crispy Chicharon. Magatang dito ako iti ground floor ti San Nicolas Public Market. Cherylins Crispy Chicharon, adaan ti raman nga di mon tumalipatan pakiramanan dagiti putahe nga sa bali pa nga putahe nga lakoda. Ti Cherylins Crispy Chicharon, ket babaen ti panangimaton da Mr. Henry Vallador ken Mrs. Sherilyn Jacinto Vallador, manibod Santa Maria, California, Estados Unidos. Maraming salamat Ma'am Esmer Galisinao, manibod di Barcelona, Pagilian, nga Espanya. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assists you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now! Adtoy ni Engineer Neil Jose, tapno ni suro na kadatayo, no kasano ang mamantener ti aircon tilugan. Di kwati napintas nga pinangi kwati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service ta tangal daw, i-required ko ngamin once every 18 months nga pinakadalos DJ system di aircon di lugan no kamang Robert DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna. Iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months. No kamang Robert.
As namin lang DJ pinag-change oil ilugan. DJ makita DJ filter na, filter dryer na, no narugitan, masukatan tap nun kas tama preventaran, DJ pinaka-perdi DJ, compressor no ko Mang Robert, naglalo ken nakanginginat compressor tatan. Iso ti pinaka-puso ko Mang Robert. Kung tao ko may isut puso, isut agi pump ti blood, ang i-circulate na iti bagiti tao. Kasi may DJ nga DJ compressor, iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapon kasta ag-condense iso na, then ag-misto igenta evaporator na isi pinaglamiis na Mang Robert. Ketlo barado. At agbarado ka DJ nga system, aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti filter kagigiti rugit DJ air conditioning system, ket ada tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso ti tao, maperdi met DJ compressor no ka Mang Robert. Okay, tuloy-tuloy. Hindi pa nagpipinadamag, gagayim kayong kamsat. Mapantayo mata po, iti illegal nga druga. Nga dati po, saan lang dito Pilipinas, mitket di. Ngayon dito Pilipinas, kakaiba. Medyo questionable, gagayim kayong kamsat. Dati sistema, ti biyang ti gobyerno, especially po ti Duterte administration na ngayta kayat ti umentra po ti International Criminal Court hindi pa naka-investigar dagitay nagbalbali na biktima po ti operasyon na ti illegal nga druga gagayem kay kamsat idi na minsan kita da po pulis nga naka yaklate nagdagana nen ngem friend ko nga pulis gagayem kay kamsat kun ana ket talaga nga adapay lang adupay laeng nga po ti illegal drugs ditoy probinsya tay nga Ilocos Norte gagayem kayong kakamsat. Kabayatan na, dinggen nyo dito po. Rinaot po di ahente di Philippine Drug Enforcement Agency Central Visayas ije Tagbilaran City, ije Buhul. Ti may nga drug den nga patpatarayen ti agtawen ti nga pulo ket pito. 17 years old. At dati kas dyan na po nga iman maniher na. Drug den. Gagayem kayong kakamsat. Kaya damit di kita kakadwana. Sigon ti report, ti operasyon ket namunganay wenno nang rugiti may isa nga report nga mararamid nga drug den ti aramid nga drug den ti lalaki ken ti kakadwana nga ni Mark Joseph Daruka agtawin ti 30 at ti may isa nga abandonado nga balay ije barangay Dao. Natiliw ni Daruka, idi panawen ti operasyon kabayatan na ti lalaki nga naipan iti wenno deto ket naipan deto nga lalaki iti babaen ti City Social Welfare and Development Office talupay nga tattao digiti na aresto kalpasan nga matiliw da iti nasao nga drug den iti dayding operasyon kadwa digiti wenno karaman ka rin na kumpiskar ket pito nga pakete ti suspected shabu nga dito ket agbalor ti 40,800 pesos. Timet suspect ket mapagsungbat iri pa ng salungasing na ti Republic Act 9165 and the Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Kita nyo kadi apo ayan nagobing. Ada digiti ada digiti rumrumar kadigitay reports gigiyem ken kamsat ngaw injay pamilya apo no adda may sa nga involved iti drugs adda posibilidad na nga adda pay sa bali aglalon apo no digitay mismo nga naganak ti karaman iti makungkuna nga drug operation wenno operasyon wenno pa nakaiano da iti operasyon ti drugs gagayem ken kakamsat so nga adda digitay mangibaga apo nga no adda drug puser iti pamilya posible nga saan lang nga is-iso no diket at dapay digitay sabsabali gagayem ken kaabsat no malagipyo the other day sa DJ panangi basa tayo ka DJ research hindi maibunan na gapo digiti generals nga karaman na po kada drug hole babae na po iti DILG Secretary Benhur Abalos nga tibiyang ti panakaigamer wenno panamagbalin kas pagsapulan apo ti illegal drugs wenno panaglako gagayem kabsat panagbalin na puser ket daytoy kinarigat ti biag kakabsat ken gagayem ang iti puntok idi jay no apeng imbasak DJ nga rimwar nga research way back years ago gagiyem kay kamsat
apay nga rod nga digitoy general, apay nga rod digitoy nga opisyal nga isuda pay ket nagsapata nga aramiden da iti aramid da nga mangproteher ti biag ken sanikwa, ket karaman da pay iti parang or gungundawayan da nga ta DJ kaaddada iti biang ti posisyon para iti dakdakkel a kantidad nga sapul da. Gagiyim kamsat. Hamo mapabasol apo digiti adda iti babaenda nga digiti marigriga ta tao pinagbalindan nya kasla pagingkaman ti panaglako iti illegal nga droga at digiti tupay hapuket da kalikagum da pay ti mas maadaan ti dakdakkel nga kantidad iti likudan nya dakkel di sweldo da how much more kadigiti babasit wenno digiti mairurumen kita inyo jay may sa 17 years old pala nga po ada drug den no kunam gid di paggaramatan paglilinakwang kadadaami namin gigiyem kay kabsat sex den kun adami tapo kaditi ayan digiti mga babae nga agi lako apo iti pagapaman na ragsak pero no drugs no kunam drugs man gagiyem kay kabsat di ba no so nga digiti apo nga paspasama ka apo ti mangbalbalkot apo wenno mangipilpilit nga adda apo digiti may involved iti illegal nga droga ngano da duma masalungasing met apo digiti gapu takayat digiti otoridad nga adda di accomplishment da so nga addo digiti maakusaran nga agimula kadada amin namin kakabsat ken gagayem. Daytoyen tinurore digiti agisem karidi daan na lugan wenno digiti mauawagan iti vintage car dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data, ijayadan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Okay, tuloy-tuloy. Dapay na batbati, 3 minutos kasangwanan ti oras tayong alauna. Gagiyim kay kabsat, rigat ti biag paylaeng, nga po, ti pagsasaritaan tayo, Nasursurok ng may 1 milyon nga ubing nga Filipino tinireport bawen ti Department of Labor and Employment nga mairamraman iti child labor. Dito pagilyan gagiyem keng kabsat gubway apo detoy wenno detoy ket napagsasaritaan babaen iti nasaong ahensya nga mas napigpig sa ti kampanya tapno maresolba ti problema iti child labor. Base ti special release on working children situation for 2019 naging gati 2021 na record bawen ti Philippine Statistics Authority or PSA nga da 1.37 million nga ubing agtrabaho iti agdama. Kaadwan iti sektor ti agrikultura nya kangatwa na po ti insidente ti child labor iti Northern Mindanao region. Ayun agriculture siguro mapanda pagraipen, mapanda pagtabtaben, mapanda pagkuligligen di ubing dito nga papigsayan pa iti Department of Labor ti panang monitor da kali ubing nga agtrabaho iti panang iswat da ti addang tapno maikat da digitoy segon kini Labor Secretary Bienvenido Laguesma. Manipod diti tawen 2018 nagpatinggay ti napan nga tawen 2022 adda ti 620,556 child laborers. Iti biyang ti profile wenno na da ang 614,066 nga na-refer gagiyem kamsat kaditi umisung ahensya ken organisasyon digitoy apo ket nakaiteddan apo iti serbisyo
kadagiti 138,460 ken naikaten digitoy iti child labor ti 148,248 kadagitoy. Ita nga tawin 2023 prioridad ti Department of Labor nga maikat ti child labor iti umabot ti 160,288 nga ububing nga digitoy ket natakwatan nga mauobligar nga agtrabaho itay pay napan nga tawin 2022. Ayun child labor. Malaksi na po ti child labor nga pakidamdamagan ti pagilyan tayo nga Pilipinas sa dapat di tiyempo apo nga nga digitay ubing nga po di mga Pilipino imbes nga adda di eskwela saan adda di kabambantayan na recruit da babaeng kaditi rebelde matrain-training da nga man nakigubat wenno warriors gigihim kay kamsat wenno saan mairamraman da apo digitay nadadagsen nga krimen di ba ada ti gakat idi apo nga maibababa ti tawen digitay mabalin nga mapilaan iti kaso kriminal. I think 15 years old di Senate bill idi ngem saan samit nga napatuloy gagiyem ken kabsat gaput adu digitay kasla agriri wenno mang kontra iti DJ nga gakat DJ gapu pay laeng apo iti pannaka itipon digitay ubing kaditi hardened criminals no maibaba ko kasi na 15 years old makit imabali na kaswan ti criminal case siyempre no DJ kaso da non-bailable or maaresto da may tipon da kaditi hardened criminals nga mabalin nga adadapay nga mag-impluensya kadakwada kaditi mangmangig da nga istorya or anyaman digitoy nga ububing gagiyem ken kamsat deta apo ti maysa kaditi problema iti pagilyan nga Pilipinas out of school youth or saan sumsumre kay pagadalan ti ubing di met makasurat di met makabasa gagiyem ken kamsat so ano ti pagbalinan na agbalintong illiterate wenno saan na makaawat narigat nga komunikar or makakita apo kaditi binabayolente gapo iti biyang ti pamilya o ma-influensyaan gagiyem ken kaabsat adu apo digiti nagbalin na problema nagbalin pa nga problema apo idi kwa tiyempo I think tiyempo ni Apo Ramos or tiyempo ni Apo Erap digiti batang lansangan isu nga da programa idi from DSWD I think ni Apo Diputada Gloria Macapagal Arroyo nga dating presidente nagbaling nga DSWD secretary di tiyempo ni Apo Erap gagiyem kabsat masiguradon no sino even the first lady Apo Ming Ramos asawa ti dati presidente Fidel Valdez Ramos ada kasya problema da gabuta makita da apo nga digiti batang lansangan rugby boys wenno saan agbanin da apo nga batang plaza batang palengke or sa dinula dito na apo nga pagtitipunan da nga isu da makaaramid ti krimen gagiyem ken kamsat nga uray apo digitoy nga mapuwersar nga agtrabaho nga ubing nga mabalin nga agrebelde digitoy gagiyem ken kabsat ket dita apo nga makaaramid da kadiri o kita inyo apo dito imparwar apo ti Department of Labor kadakkelan nga paka pilpilitan nga papagtrabaho dito ubing ket ibineg ti agrikultura so tama yung mga lumabas husto apo dito rimwar iti research no survey nga digiti anak digiti mannalon no wen ken mabalin didang kayat ti agbalin nga mannalon gagiyem ken kabsat ngem tatta ti paylaeng agrikultura apo sektor ti agrikultura ti kadakkelan ti bilang digitay ubing nga mapupuwersar apo nga agtrabaho gagiyem ken kabsat imbes nga adda di eskwela saan adda di kataltalunan siguro nagduduma ngem no daduma met especially kada tay nga Ilocano ti kano ubing di mo pulos pagtrabahoen dumakkel deta nga saan nga wenno agbalin nga nasadot kabsat ken gigiyem isu nga dapat habang bata pa i-train mo nya agtrabaho adda digiti kaasdi nga pagsasao angem deta ket again sa po iti code wenno linteg nga ipatpatungpal ti Pilipinas kang runan na po iti biyang ti Department of Labor gagayem okay awanin na po tinabati pa nga oras tayo para iti programa tayo damdamag ni Berto dati apo ti bagayam yo Robert Berto de la Cruz iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin ibati min tinatalinaay nga malem ti Biyernes tayo amin nga sapada agyaman kam tingkay panagdingeg ken panagbuya. Damdamag ni Berto
Programa pakidanunan dilipas pasama kinibugod kayo alubar. Idintero paginian ken uray di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas pasamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailian. Tapno maamuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway. Itinay tayo programa. Damdamag ni Berto. Rangtay ti publiko. Adumanon ka diri masiknan. Damdamag ni Berto. Tumulong para di pa nakasalbar ti biyag. Pambalagip nga danon kada kayo babayan ti ENR Online ken ti Philippine Red Cross. Wait, nagpintas launay nga ikaadwan ket agbalin nga parte kada ito nga advokasya ipanagdonar ti dara. Amo tayo nga iti dara ket maysa kada kiti kakaimportansyaan nga fluids wenno necessity iti maysa nga tao. We cannot provide blood without blood donors as they say. So haan tayo nga mabuteng nga agdonar ti dara kasi iti panagdonar ti dara ket maysa nga banag nga makatulong tayo iti sabali nga tao. Ket ti agdonar ti dara apo mangted detoy iti self fulfillment as they say or sense of self pride. Kasi ammo tayo nga ti panagdonar ti dara ket biag ngamin ti katumpas na. Hala nga may nga biag it can save up to 4 lives, imagine. There are also personal benefits nga no agdonar ka ti dara ket personally, tabagbagi tayo, ano digiti advantage na kasi no agdundunar tayo ti dara apo, we can be sure nga mas napimpintas ti anayas ti bagi tayo. Donating blood can be a way to prevent from getting all those illnesses, especially tayo kunada cardiovascular illnesses related. So napintas ti agdonar apo iti dara maamuan tayo pay ala haan met amin ket naikan ti bagi nga nasalunat ta haan nagpapada ti bagi tayo ngamno agdonar tayo di dara ket it's also a way of having us health check up. Makunan to tayo doktor nga digitoy tina-find outan iwasan tayo basit ti kastoy no maminsan kastoy. So napintas ta the way tayo nga maamuan tayo iti kondisyon ti bagi tayo. Maamuan tayo pay apo iti blood type tayo. Okay. So very important that donating blood is also way of knowing yourself. Ni Dr. Chester Ponyo, manipod ti entity Ili Clinic, ipaay na di sumagmamano nga wagas tapnon ti kasta matagiben ti karabukob. Ito'y sumaganan, kaya tips met, no kasano nga tagibinin tayo, daytoy karabukob, kagraman daytoy niwat tayo. So umuna iti amin, iti saan tayo nga panagpupukkaw, saan ang panagpwerpwersa, no agsao. The most comfortable voice kuma, iti usarin tayo, tapno saan ang magagara, dagitoy vocal cords tayo, kaya't maitunda iti tayo panagpaparaw. May kadua, kaya't daytoy panagdaldalos, tingiwan tayo. Digitay kanayon nga bilin, digitay dentista tayo, nga agsipilyo, mamintlo iti agmalen. Tapno agtalineed nga nadalos ti bibig tayo ket maliklikan tayo ti anyaman nga infeksyon sanlay nga infeksyon iti ngipin no di ket infeksyon iti dila ket dagitoy gugot tayo. May katlo ket iti panangliklik ti panagsigarilyo, panagtabako ket panaginom iti arak. Gapo ta dagitoy ket most common nga mangited iti cancer iti karabukog wenno throat tayo. So dagitoy iti kitay talo nga tips nga mabalin ko nga maipaga no kasano nga matagiben daytoy niwat ken daytoy karabukog tayo. Tinapalabas. Namulit ti agdama babaen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa.
Ngemkas na kaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken nasae masugat. Ti napalabas. Iri sa bali pa agundaway papagayam, kablawan da kayo, tinagasat nga malem ti Biyernes. 14 ti mabilang, iti bulan ti Abril 2023. Maribo di ENR online, may danon maning kada kayo, ti sa bali pa parang, ti programa tayo, ti napalabas. Dadi di bagayam yun ni Robert de la Cruz. Kadwa tayo di technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Paritindi pa nang ituloy nga mangiba-ibasa. Ti surat nga na kay panaunan, tinapalabas ti biyag kinayat ni pagayam tayo Rodrigo. Kasangwanan ngayon tayo tuloy, ti panakaibasa tayo surat ni Rodrigo, agyaman tayo ka rin sumaganad. Thank you very much ken ka, Dr. Alan Thailand, ti St. Camillus de Lelis General Hospital, nga masarakan ti number 121, Zay Flores Street, Lawag City. Nadarigrik na inyo apo di Baguio, ket ketyo ti agpakonsultar ti doktor, mapan iti doktor ang mapagtarkan ni Dr. Alan Thailand. Maraming salamat, Mr. Jewel Centillas, manipod lahay na Maui, Hawaii. Thank you very much, Mr. and Mrs. Danny Hernando Agustin, iti Toronto, Canada. Pagyamanan tayo pa iti TMT Construction Company nga masarakan, iti Barangay 48A, Kabungaan North, Lawag City, laude na po ti Cabeza Elementary School. Amin nga construction assistance nga kasapudan nyo, manipod, panakaplano, aging nga malpas ti pasdek, nga kayo tuy patakder, asistiran, when serbian na kayo ti TMT Construction Company, tinayin kalintigan na presyo, babayin ti panangimaton ni Honorable Telvin Tapawan, kami nga po ti Konseho ti Ili ti Marcos. Yaman tayo pa'y kada Mr. and Mrs. Guillermo Agustin, manipod met lang iti Toronto, Canada, kastamet ni Mr. Victorino Pascua iti Honolulu, Hawaii. Thank you very much iti Pugad Lawin Carbas Air Conditioning Service Center nga masarakan iti Balintawak Street, dito Siyudad Tilawag, babayan ni Engineer Neil Jose, adanda po ka dito agkakalaing nga aircon technicians, tapno asistiran da wenno ornusen da ti problema ti aircon tilugan nyo. Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center, Balintawak Street, Lawag City. Maraming salamat, Ma'am Elis Tamayo, iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Thank you very much kani Ma'am Esmer Galisinao, manipod iti Barcelona, Pagilian, Espanya. Thank you very much by the Cherry Lynn's Crispy Chicharon. Magatang iti ground floor ti San Nicolas Public Market. Cherry Lynn's Crispy Chicharon. Adaan raman nga di mun tumaripatan. Ken sigurado nga sublia-subliam. Pakaramanan dagiti sa bali pa'y alako da putahe. Ti Cherry Lynn's Crispy Chicharon. Ket kukwa imatmatunan da Mr. Henry Ballador. Ken ni Mrs. Cherry Lynn Jacinto Ballador. Manipod Santa Maria, California, Estados Unidos. Dahito yan, tinurore di kiti agisem, karili daan na lugan, wenno di kiti maawagan iti vintage car. Dandanin, di pa naglukat ti DRT Auto Restoration, manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito, nga ramiden dati pa nagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwarti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data, ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo.
DRT Auto Restoration. Manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod ka kailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Hintayo iti third prize iti cash. Third prize ako kita nyo ticket. Kita nyo ako ticket nyo, 2,000. Third prize. Ticket number 682. Ticket number 682. Rian Masipusa, from Batak. Sumadel, Batak, Ilocos Norte. Congratulations, we of 2,000 pesos. The third prize, cash prize, 3,000. Ticket number 677. Ticket number 677. Miguel Zambrano. Barangay 19, San Nicolas, Ilocos Norte. Congratulations, you win 2,000 pesos. Ito ang awal ito 5,000 pesos ako. Well, ticket number 630. Ticket number 630. Alan Julio. Alan Julio di San Marcelino, San Marcelino, Antigua, Selong, Sote, ako. Nusyong sa naman yan doon, nagsortekan 5,000. Alan Julio, San Marcelino, Antigua, Selong, Sote. Blue House Beach Resort. Nadalo sa lugar ang pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages, adan pa di shower rooms. Blue House mismo Akalaya Beach. Di kayag pangadwa, gaputa na saya at ken manakigayem kag tegikwa, ken di nagserbi ka na kayo. Umno a lugar, pare ti dinto malipatan na parang titipon, gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga komudar ka na kayo. Ti Blue House Beach Resort. Masarakan di barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Beach Resort. Adan ti makaawis nga glawlaw. Intayon ka kailian, pare ti dito malipatan na panagraragsak ni Blue House Beach Resort. Pare reservation, tumawag ni cellphone number 0963 003282. Blue House Beach Resort. Din papagayam nga hindi ituloy nga ibasa dito surat nga nakay palaunan tinapalabas ti biag ken ayat ni pagayam tayo Rodrigo. Ididalan ko nga agawi di balay mi Manong Robert Kalpasan nga inamin ko iti ama ni Aleha nga ni Tata Damian nga siyak ti akinarami di agpitpitik nga saklulo iti wenno biag nga agpitpitik iti saklulo ti anak na kaslaag nga tangata ti panunot ko wen kabsa kaslaag babawi akngem napigpigsa ti panangidurun kanya ti kinapatig ni Aleha kanyak. Diyos ko, anya day tuyan yan aramid ko. Inamin ko metin iti ama ni Aleha nga siyak ti akin putot iti imet na nga maladaga. Kasano ita nga ipudnok ka rin naganak kanyak.
Aglalo ken ni nanang ket kontra nga ni Aleha ti pagraywak. Ngem saan na mabalin? Masiguradok tirignak. Ay ayate kunay ni Aleha, Diyos ko. Lupay mariribukan na. Bayat iti adda ko ni ti balaymi. Sakbay nga simmango kami ti panganan iti dedi nga pangmanem. Lino katakon ti saritaan. Agidas-dasarin idi ni nanang ken nakatugaw kami nga dua ken ni tatang iti lamisaan na panganan. Tatang, nanang, ada ko may pudnok kada kayo. Oh, adi deta. Anya ayat ipudnom nga kunam. Ken wen gayam, mabalinsan niya pananuman dagiti mula manateng. Di kan samit tin mapangkit kita nida. Jakmet masangoy da nga mapangkitan ta. Adumit digiti asikaswek ka digiti tarakin ta nga digwen. Balikas ni tatang. Nakapadanong makuntang idi pe kalman. Ay kastaya. Oh, anya nga ti problema? Kwa tatang, nanang. Baliksemon wano ibuksila mo nanya ti bagam. Ngamin kita mabisina kon. Kung namanin ni tatang. Masidig ni nanang ket. Oh, ibagam ngaminin at amang rugi tayo na mangan. Kasto'y tatang, nanang. Masapon nga. Mapantayon makisarita ida. Anya nga makisarita? Mapantayon kasarita ti ama ni Aleha. Ngamin ket agdadagsenin ni Aleha. Dandani na ibatan ti inak, tiggem na nga bandehado, nga naglaunan ti inapoy, Manong Robert. Ngem dayabot na nga disso iti rabaw ti lamisaan. Siguradum ka di nga sikat ti ama ti imet detang Aleha. Balikas na kasla makaungit. Wen nang, wen, sigurado nga siyak ti ama ti imet na nga maladaga. Nabayab kami nga, agayan na yan, ket tunggalag kuyog kami, ket maaramid mi ti saan na rumbay. Mailuyos kami, tirik nami, so nga. Eta ket masikugan ni Aleha. Kasanungar didan, ket numatakwatan ti amana ta, umay na ket di idusngod ditoy, no ipudno ni Aleha nga sikat ti amana. Balikas ni tata, nakapagpudno kami ni ti amana tatang, so ay sunat ti nang ibilid na. Nuwin ken mabaling ket mapantayon makisarita ken kuana. Oh, kaya't nakakadimet laing agbali na manugang ket adda mabalin day ti biag ta. Adda ije abroad ti ina ni Aleha nga asawa ni Damian. Dinto nga ti kabsat na ket nakaasawa iti in pareha da ken kuana nga di balasyo tao. Awam met tinagbali na reklamo na tatang. Basta inbaga na latta nga mapantayo makisarita. Kasano day tuyin lakay. Eno ipilit da nga agkasarta, awan ti hisagana ta. Manangaasi ti Diyos bakit? Aglako tayo akadig iti taraken mi ken ni Rodrigo nga dingwen. Paganusan na ti anda. Ala, pagtutulagan tayo nga rod kalig iti kakabsat ko no kaano ti apan tayo panangas asawa. Ay itatang. Kuna ni tatadamyan nga, uri da tayo kanulatan nga talo ti mapan. Anya? Saan nga surutin ti gamma nga pare-pareha digiti mapamangas asawa? Saanin tatang? Isumit ti kunana. Nga uray, da kayo latang ken ni nanang ti kakuyog ko nga. Kasarita na pare ti sitwasyon ni Aleha. Kalpasan ti duang aldaw, Manong Robert, nagrubwat kami kada tatang. Nga napan nangas asawa,
Ngem tapno pare-pareha, nangarkila kami ti tricycle nga nagluganan mi nga tallo. Tapno pat kami metlae nga mapan, kas kanawidan wenno pamati, dagiti duduugan. Di ba nagsasarita kastoy dagiti na pagtutulagan. Ti mismon nga ama ni Aleha nga nitatadamyan, ti nangidalan iti wagas no kasano nga makapagtipon kami ti anak na nga ni Aleha. Gaputa at damit ten karga ti anak ko, awanen ti mabalin ko. No diti mangkabat kada kayo nga lalakyan para iti panagbanag da. Angem abalayan, nakasagana kami nga mangited ti responsibilidad mi ti anak mi nga ni Rodrigo. Angem anusan tayo ito no anya digiti makabalinan mi ti panagkasabda. Balikas ti amak ay sana mas pasamak ti kalaysa wenno kasara balayan. Ang moment nga nakapetisyon wenno mabalin nga mapetisyonan kami. Siyak laing ti agad adi nga mapanid ti balasyo tao gaputa. Kaya't kung bantayan ti anak ko angem at damit latagayang pusa nga mangkakalong ni Rodrigo. Kinunana sa nagkatawa, imisemet ni Aleha nga minatmatan nak manong Robert. Idinto nga awan ti mabalin ko nga isubad, isem wenno anya. Gaputa ammok ti kinapudno, nga asaan nga siyak ti akinaramid, idi agpitpiti kabiyag, iti saklulo ni Aleha. Anya nga rin ti maaramid. Abalayan, balikas manin ni tatang, agpipinirma tayo tulatan iti maysa nga kasuratan, nga isuda ket agtipon nga kasagasawa nga mawan ti maaramid a kasar. Ken ditoy nga maramid to natin isang kabasit nga selebrasyon para kada kayo ken no, kayat yung area ba nagiti parientes no kakabagyan niya agpili kayo no sa dinno ti kayat yo no ditoy ti pagpipinirmaan tayo ken ditoy ti pakaramidan ti isang kabasit nga panagsasako mayat lata ngamin dakkel ti namnamak nga makapanmet ni Aleha iti balasyo tao. Tapnon ti kasta may kanti trabaho. Lalo saan niya naruwang ti trabaho ti anak ko. Pamaspasensyaan niyo. Nasadot. Adad na nga siyak ti agluto ken agkaykay ti arubayan. Ngem ta iso. Agturturog nga aging gana nga makatangkayag ti init. So nga, tiyaklam mo no anya ti agbalin na biyagda di gito. Malaksi ti anak yung nga ni Rodrigo gawta. Amok nga nagaget iti pagtatalunan. Abalayan. Daw nga panagsasarang di tinaganak kanya kas tamit tin iti ama ni Aleha. Dituyen kabsat nga napaturay ti na ama ni Aleha nga makipagnaedak kadakwada. Ngamin kunana nga no alaen ni Aleha iti mismo nga pagtaengan ni awanen ti kadwana. Napipya kanu datatang ken ni nanang kadwada nga misuna kitag maysa tadda nga rudi di balasyo tao ti asawa na. Iso nga immanamong kami, when immanamong di dinaganak kanya. Nakipagnaedak nga rod, iti pagtaengan da Aleha, manurog. Naaramid meti, kinid daw ti ama ni Aleha nga panakapirma ti kasuratan, nga mangibagbaga nga da kami kitagtipon nga kasagasawa no kay saan kami pa'y nga nagkalaysa. Dito'y nga daddan nga napasingkedan ti kasla pa nagbiagmin nga naestadwan wenno naasawaan manong Robert. Naragsakap met kabsata addamet ten digiti gundaway wenno rabii nga agpabusoy ni Aleha iti laksid nga isuna ket agdadagsen nga aramid ti sabali nga saan nga siya mismo nga mangitakder ken kuana kabsat ko.
Asyan ako ni ti responsibilidad. Timang biyag ken ni Aleha. Wen kabsak. Kas padre di familia inggugur ko ti bagik nga timulong iti panagtalon iti arig na katugangak nga ni Tata Damian. Numabalin iti ket gudwa ek ti bagik tapnon ti kasta matulungak ni Tata Damian ken kasta metten ni Tatang iti panagtalon. Pinagbalin ko nga kupado ti oras ko iti pagtatalunan. Numalpas ko ti trabaho kiti talon ni Tata Damian nga arig na katugangak. Mapan ko met trabahuen, tirebeng nga trabaho kiti talon ni Tata. Ado di kiti naas-asyang kanyak kang runaan na kininanang. Nge mawanti mabalinak. Awanti mabalinak manong Robert gaputa. Rebeng na laeng aramidek ti responsibilidad ko iti itakder ko nga pamilya. Kang runaan na metten iti nagtauda ka pamilya. Wenno ti amak ken ti inak. Irimaysa nga malem bayat nga. Agtugtugaw kami ken ni Tata Damian. Iti sango ti balayda. Ken isagsagana idi ni Aleha ti pangmalem. Masasya na kunay ken ka, Rodrigo Barokta. Si kameten ti adadaan niya agtrabaho iti talon. Sakit na isa mapangkapay ti talon ti amak. Saan niyo pakadanagan dito Tata? Rebing na laing nagtrabaho ak gabuta. Tumaot kun ti anak mi ken ni Aleha. Amom det sa ti pagdedayawak ken ka. Naimbaglakit din saan niya nakasawa ni Aleha kadagiti. Tiltila at daladitan nga di na mo bigbigin ti responsibilidad na. Mapanpanunod ko pa ikat din Rodrigo ti pailakad kumeten ti papeles mi nga mapani di Hawaii. Ano ang dagasat mi ken ni Aleha, mapetisyonan na kantumet ket sadyay nga usarim ti ginagagit mo. Istorya ti anak ko nga dadyay ket no nagagit ka ket agbyag ka nga nasaliwan man, awan ti problema. Saan mo ka di nga kayat no kasta? Ay, aman atata, apekit din niya saan? Apekit din niya jak surutin ti anak yun no kas pagarigan mapagasatan ka nga mapanidi balasoy tao ket patpat gikunay ni Aleha. Balikas ko manong Robert. Saanin nga nakasumbat ni Tata Damian? Gaputa, nagpukaw metten ni Aleha nga mapankag sumango iti panganan. Iti panganan na ituloy titupi kumi ken ni Tata Damian. Aleha, anyan ti bakunam no. Ipaipursigita metten ka dananang mo ken ti kabsat mo ti pannakapetisyon ta. Total ket nakapag-citizen metten ti ina. Saludsod ni Tatang ken ni Aleha. Minatmatan nak ni Aleha indiso na digiti ima na iti plato na. Gaputa nagkammet deto manong Robert. Masapul nga agpas ngayak pa'y akin. Tagibiyek tupay ti anak mi ken ni Rodrigo, Tatang. Tamet ti panpanunutek ngem saan met nga gaputa in piladan ket makapantan. Tawin met ti urayen wenno mabayag sa ta urayen ti resultana. So nga pairugita latan. No basit tupay ti anak mo kas pagarigan agit. Ana ti mabalin, di mo metten maalan o kas pagarigan ag 18 wenno overage sa kunada. Ano ti makunam Rodrigo? Kas ko nagkada kayo iti Tatang. Saan nakakontra? No adagasat yung makapan kita dan tumitigasat ko surutik ni Aleha. Ngamin ket ay ayatik unay pakiramanan to ti agbalin nga anak mi Tatang. Kasamanan niya tuloy-tuloy tayong ibasa dito surat ni Pagayam tayo Rodrigo, agyaman tayo ka dito sumaganad. Thank you very much kani Dr. Alan Thailand ti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121 J. Flores Street, Lawag City.
Thank you very much iti TMT Construction Company nga masarakan ti 48A Kabungaan North Lawag City. Babay kini Honorable Telvin Tapawan. Maraming salamat iti Pugad Lawin Carbas Air Conditioning Service Center nga masarakan ti Balintawag Street iti Siyudad Tilawag. Babay kini Engineer Neil Jose. Thank you kini Ma'am Elis Tamayo iti Bacara Ilocos Norte, ni Ma'am Esmer Galisinao manipod iti Barcelona, Pagilian ni Espanya. Maraming salamat iti Cherylins Crispy Chicharon yung mag-atay di ground floor sa Nicolas Public Market. Babayin kada Mr. Henry Valledor ken ni Mrs. Cherylyn Jacinto Valledor iti Santa Maria, California, America. Maraming salamat Mr. Victorino Pascua iti Honolulu, Hawaii. Thank you very much kada Mr. and Mrs. Guillermo Agustin iti Toronto, Ontario, Canada. Thank you very much ken ni Mr. Jewel Centillas iti Lahaina, Maui, Hawaii. Ken kastapay kada Mr. and Mrs. Danny Agustin iti Toronto, Canada. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang mapapaung kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicy-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Level up your lechon manok experience. Introducing King Galitos Lechon Manok Hot and Spicy. Nuot sa ihaw sarap, marinated with natural herbs and spices, mapaperize ka sa sarap. Tara, ayain ang buong tropa, si ate at si kuya, at ang buong pamilya. Halika na tikman ang pulutan ng bayan. King Galitos Lechon Manok lang yan. Adtoy ni Engineer Neil Jose tapno ni suro na kadatayo no kasano ang mamantener ti aircon ti lugan. Di kwati napintas nga pinangikwati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service ta tangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system kay DJ system di aircon di lugan no Mang Robert. DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna. Iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no Mang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil ilugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tapnon kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no Mang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso di pinaka-puso no Mang Robert. No tao ko may isut puso isut agi-pump ti blood nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapnon kas ta ag-condense iso na, then ag-mist ko igenta evaporator na iso yung pinaglamiis na Mang Robert. Ketlo barado. At agbarado ka DJ nga system, aglalo ka DJ filter nga po nakaisuti filter, kagigiti rugit DJ air conditioning system, ket ada tendency na nga ag-high blood iso na, maperdi DJ puso ti tao, maperdi men DJ compressor no Mang Robert. Alisto ti panaglabas ti aldaw. Tunggal aglabas ti aldaw aramidek amin nakabalinak, Manong Robert. Tapnon ti kasta, magunod ko ti talek ken ayat kanyak di aleha. Ngamin amok nga mapilpilitan laeng tunggal agkanaid kami. Tawan ti amok nga rikna na kanyak, sipud pa'y nagrayo ak kenkwana. Napilitan laeng siguro gapoy ti panangkasapulan na kanyak, tapno itakder ko ti dayaw na. Gapoy ti pan nakasikog ti dati nga kaayanayat na.
Naliwliwa akmet gaputa addan dagiti gundaway nga numalpas kami kadagiti aramid ket naragsak kakadimit laeng. Sa ludsud na, apekit din niya saan ay ayatin ka. When angin, ti addi ti saklulok ket saan niya si katiakin aramid. Agyaman akin ka Rodrigo. Saan mo nga panunutin deta? Ti panunutin ket siyak ti ama ti adda ti saklulok. Gaputas siyak ita ti adda ti sibay mo. Sangkit di nga ti lalaki nga nakaputot ken ka. Agyaman ak Rodrigo. Agyaman ak. Ikarkararag ko nga karidi masangwana na aldaw. Masursuro nak tumit nga ayaten. Masursuro nak to kumamit laing nga ipateg. Mariknam to kumaalehan no kasano ti kinapatig mo kanya. Sapay kuma. Sapay kuma. Amok nga saanin na mabayag deta kalikagom mo Rodrigo. Nadanon ti panangipas ngay ni Aleha iti ubing nga adday ti saklulo na. Maysa nga nalungpo ang maladaga nga ubing tinpas ngay ni Aleha Manong Robert. Siyak ti pinagpili na itinagan. Panagan ko nga rod iti anak ni ken ni Aleha. Tinagan nga Sanyata. Sanyata nga mangipaniknik nga napudpudno nga Ilocana. Sanyata nga mangipaniknik nga isuna ket nagtaod iti kailukwan Manong Robert. Nupay saan pa'y nga makaawat idi ti maladaga nga ni Sanyata kasarsarita ko. Tunggal siyak ti mangbanbantay keng kuana no diri ti aramid ni Aleha. Itantanimitin ko keng kuana no matmaturog nga saan man niya siyak ti pudno nga nagtaudang. Ipariknak keng kati umiso nga pagmatig ti may sanama. Pasit da ito iti pananggulod ko ti talik ken ayat ti ina. Ay ayati ko na ti ina. Kastamit din nga aramidik no kasano ti panangipatig ken kuana. Ipatig kanit sa miyata. Ure no amok nga saan ka mismo nga nagtaod kanya ka. Gapu ka digito'y nga aramid ko Manong Robert mariknak. Nga narigrig-mitten tirik na ni Sanyata kanya. Weno, narigrig-mitten tirik na ni Aleha kanya. Ngamin, pakitak ken kuana, no kasano ti kinapatig da nga agina kanya. Ket tunggal ti rabiing adda kami ti silid ni. Agyaman ak ken ka Rodrigo ket sapay ta saan kang agbalbaloy ti tratong kalakay. Kang runaan ken ni Sanyata. Ni Sanyata nga naipasurog pa yan ni mismo apelyedo. No pa ang mga saan mo tutot pero saan mo anak. Aleha, saan mo kuman nga ulit-ulitin neta? Saan mo kuman nga ulit-ulitin nga saan nga nagtaod kanya ni Sanyata? Ay ayatin ka unay. Ket no sino di kiti napatigking ka. Agbalindamitten nga kas ti kapatig mo kanya. Ti kapatig na kanya. Iso, saan mo naman nga ulit-ulitin? Anak ko ni Sanyata. Anak ko ni Sanyata. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, yem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka di balayo when you anyaman napasdek.
alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada dito yung Subarod, asinig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, hindi pa nakagatang di ka sa pulen nyo, kadag hindi patakdiryo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno ka sa pulen nyo ti opisina, di kiti negosyo, ada anda pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building Subarod pasit ti barangay 50 Butong di siyudad ti Luwag asinig ti mga to bridge nalaka ngem di kalidad a materyales magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kariti di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di girubing ken nagtutubo, daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang dito ay imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Ado pa'y pagpilyan nga gowns di babae kastamit ten di ladies sandals ken sapatos. Adanda pa'y kariri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kitilako da, ngem na inkalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka ken iso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Nagtulid ti panawen, Manong Robert. Narugyan ni din ti proseso ti papeles ti katugangak ti pannakaasawak nga ni Aleha na iraman ditoy ti anak mi nga ni Sanyata. Ngem gapu ka diti saan niya mapakpakadaan na pasamak Manong adda ti pannakaitantan na. Nupay kasta nakauray damit laeng. Agtawen ni din ti walo ni Sanyata. Edita mapaburanen ti papeles da nga mapanen ni Jebalasyo taaw. Kasladyak mailadawan ni di ti lubong ko no kasano ti kaliday na. Kasla kanayon nga nakamanto ti aglawlaw ko, bayat nga orayek. Ti papanaw ti anak mi, wenno ti papanaw ti asawa, ken ti anak mi, nga ni Sanyata Manong Robert. Oh, no makapang kami to'y Hawaii. Agsingsingpet ka kuna ni tatang agyang kalata dito'y balay. Ken trabahuem di iti talon nga no bangkag na. Ano makapag-citizen kami to, agawid tak kito may kaikalisan. Ket maramid tumitin ti panakapetisyon mo kito may kantoy jay Hawaii. Saan ka kadinga maragsakan iti Deta Rodrigo? Sa ludsud ti asawa, apay kit din niya saan? Kaya't kot nga basta ti mapasama. Barbaring babae ni Deta ket makalapsot metten di tinaganak kanya kitirigat no matulungan kita. Lakit di Deta nga kinagagit mo. Kasta ti kung kuna ti manong ko. No nagagit ka kano'y di balasyo tao, sigurado nga sumaliwanwan ti biyag mo. Agyaman akmanen Rodrigo. Unakken ka nga saan kang agyaman. Ipatpateg ay ayaten ka unay. Pakairamanan ni Sanyata. Nadanon Manong Robert ti aldaw nga panagpipinakad dami atallo. Ni Aleha nga asawa ken kastameten ti ni Sanyata nga hindi lang kun nga anak. Nupay da kami laeng ken ni Aleha, ti makaammo nga saan ko nga pudpud no aputot ni Sanyata. Awan met ti pagkunaak ti kinasingpet ti ubing nga ni Sanyata. Ken kasla pudpud nunak metten nga ama, Manong ko.
Sakbay nga napan naglugan iti bus nga mapan iti Manila gaputo sa anak ko na si Murot Pay. Inarakop nak detoy. Tatam, mapana ko na. Panawon ta kan. Adayo gayam ti papanan mi nga lugar. Saan da ka nga basta-basta masarungkaran. Agan anad ka tatang Nagarubos dagiti luwak. Iti jak ni namnama abalikas ni Sanyata, Manong Robert. Unay ni Aleha, bayat ti panang matmatmat na kada kami agin narakop. Dito'y kabsat niya agsangsangit men. Inugbak ti anak mi ket niya sidig ko kini Sanyata. Ket nagin when niya sidig ko ni Sanyata ket ni Aleha. Ket nagin narakop kami atalo. Rodrigo, an-anadam ti bagin. Saan ka unay nga agbilag iti init. Amangan tag sakit ka. Laglagi ka kanayon ti pamilim mo kanya kayat ko. Sapay ko mata di kalipatan. Ay ayatin ka unay. Ay ayatin ka mitten, Rodrigo. Sige mapanen. Agrubwaten ti bas. Aglugang kaming kanisan yata. Manipo di ti tawa ti bas nga nagluganan da. Inwagayway mi ti imami. Gaputa kadwa kidi datatang kaninanang. Nga nang palubos iti ama ni Sanyata, wenno ti ama ni Aleha, pakaramanan ni Aleha ken ni Sanyata, Manong Robert. Day di Arabi, sulo ako nagnanaed. Idi pagtengan, da Aleha, Manong Robert. Agingga nga, naipakaamulay ngeng kanyak, nga dadan iti nasao nga lugar, wenno destinasyon da. Adda iti retrato ng pawpawitda nga naangay ti maysa nga welcome party para kadakwada nga simmangpet. Agyaman naman akunay gaputa, naragsak kano nga, nangawat wenno nang sarabo kada Sanyata kastamitten kini Aleha ti kabsat na pakaramanan ti inana. Dito'y kabsat nga dinublek ti gaget ko para iti panangipakitak nga sa anak nga agsamaked no anyan to ti agbani na sapol ni Aleha ijay balasyo tao. Trinabahok ti amin na trabaho iti talon agtintinulong kami ti amak. Agyamaman naklayangin kininanang ko Manong Robert gaputa. Mamindwe ti makalawas nga umay ti balay nga pagiyanak wenno ti balay da Aleha. Agdalus ken dita nga ilaban na. Addamit di kiti gundaway nga no agsaduta ka agluto. Agawi da kiti balay mi ket makipanganak kada tatang kininanang Manong Robert. Nakakupado kiti pagtatalunan kastamet ten ti masansan niya panagpaspasyar ko kada tatang ken ni nana. Mailiwliwag ko ti sikor ken iliw ko ken ni Sanyata ken ti asawa Manong Robert. Napintas ti komunikasyon ta adda din ti cellular phone nga pagtintinawagam mi ken ni Sanyata wenno ken ni Sanyata ken ni Aleha. Laing kabsat saan yen sigida nga nakapagtrabaho ni Aleha gaputa. Awan ti mga iwan ken ni Sanyata, iti mismo nga pagtengan da. Awan pala ti may pawit ko ken ka Rodrigo, ngamin ket sa anak bet pegang trabaho ta, awan met ti kadwani, Sanyata dito'y balay. Napipian to no, makastrek iti pagadalan ta. Isunton, mabalin kunton niya, ibais-bais iti eskwela ka no, ken makapagtrabaho akto met ten. Saan ko kasapsapulen ti pawit mo kanya Kaleha? Ti sapulik ket ti kinasalunat ken. Kanayo na komunikasyon pakairamanan ti anak ta. Makaumanay ti masapulak iti pagtalon panagtalon. Kastamet ten ti mapastrek ko kada iti dingwen.
Sunga, saan nakapakadanagan? Tikit di bagim ti salwadam dita, kang runan ta ti anak, kang runan na ti anak ta. Ikarik day ta, saan ko nga baybayaan ni sanyata? Apay ko mga baybayak, sungarod nga sa anak pa nga simrag iti trabaho, gaputa, bantayak pa'y laeng. Kanayo nakasta ti saritaan me, ti panagkingkin numusta, ti panagpimpin na singked, ti kinapateg ti tunggal may sakada kami, Manong Robert. Danon ti panaglukat ti klase di balasyo taaw. Nakastrict met laing ni sanyatay di pagadalan. Ket di tamit tin manong nga nakapagtrabaho ni Aleha. Ken ditoy nga kasla nariknak tinanamay nga biyag. Gaputa, maited lang arud aminen ni agserbi ti uneg ti banay. Adda pa ited ni Aleha kanyak. Sabali pa digiti matalunak. Isu nga inurnong ko digitoy, kabsat ko. Inaramid ko amin ti wagas tapnon ti kasta awan ti pakapilawak. Iti nasaya tunay nga katugangak, ken intultuloy ko nga intultuloy ko nga inaramid ti amin. Tapnon ti kasta agtultuloy yan ti panangipateg ni Aleha kanyak. San tayo nga may lipas, nga may basa, dito surat ni pagayam tayo Rodrigo iti dito nga malim. Anya tagbali nagasap na, itata, agsulsulo na agbibiyag. Adda ni Jebalasyo taaw, ti asawa na, nga ni Aleha, kenti inamin na aputot na, anisan yata. Awisan na kayong tinubigat, nga kadanggay may manen papagayam, pare di pa nakaituloy nga may basa, ti surat niya na kay palaunan. Tinapalabas ti biyag ken ayat, ni pagayam tayo Rodrigo. Dahil nga rin ti pagayam yun ni Robert de la Cruz. Kinadwantay di technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Ibati min tinatalinaay nga malim ti biyernes tayo aming asapada. Agyaman kam tingkay panagdingeg ken panagbuya. Tinapalabas. Namulit ti agdama babaen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas ti nagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken na sa emasugat. Tinapalabas.